nase omoyega oyoiga wa matanga ase kenyoro kia bogwendo imeye wodi ya Magombe bunge ya Kitutu Masaba oyo oikiranwa n'omukonyi w'omuinspector w'abanyanyimbo Eliud Lagat abwase amotogia nyagusira buna omonto bwanchete emeremo. Alikuwa mtu mzuri sana. We cannot fit where Omani was. Omani hajakosea mtu katika hiyo kazi yote, hizo miaka zote in the entire police, and truly we have lost a good man. Amo nere omugachi w'ikiama kia ODM Timothy Bosire nigonere akwaneire emechando amo nobororo bonene obwo tomu abagawetera maega ya makweria yaiga ataramonyora ase mechando tomu atwara urwaire bokuri kibese sana okonya datwarenge kare moyo bono uchire pokongwa tigire senka taomba marafiki zote kile kidogo mnacho weza kuwa kwa mfuko siku hii ya leo muache nyuma kwa familia ili watoto waendelee kuishi vile Tomu kama angekuwa hai angependelea waishi. Ensema ya y'omwanasiasa kurwase bunge eyeiga ya Kitutu Masaba oyo orumete eriansa sekirogo ky'obubunge omoske Clive Ogwora nigonere airachinga kecho na kumuburia omokonyi w'omuinspector oyo bw'abanyanyimbo Eliud Lagat buna aribaga korira atoke aeneke buna abantu kurwase kenyore keiga inkorikwa bare. I'm an aspirant member of parliament for Kitutu Masaba. I'm requesting you that Tom was a man of the people, is a man who represents this community. As you go, tafadhali, tafutia hii nafasi, hii community, nafasi si moja, 10 positions to represent the good work Tom did. Ensemo yechisemi nigo omuwakiri Danistan Omari abakureire abagusi kwenekia buna inkubasomye bare abana babo buna enjira eyemo yokoreta oburabu ase riroba ryagusi amate yonsi yaikera abanene ba basikari abanene bonsi pibakira ayatari amasikani tigatosomya abana baito tigato meki abana baito babebuya elinde babegas kurase ensemo ya siasa nigo omurayo monene bw'ikiama kya Kenya Social Congress Samson Atati Kengere abasemya bagusi kubwata ibibande asobonge eryo kumubwatsi amatiangi asokuria ekirogo ky'omurayi bwense abachief abasinda chief mwanze korra abantu batarabwate ibibande tubwate ibibande kikura kigoika tubwate kikura mwaigure ensepe nabera atene butanchiranga yasago doikyo mwaka wa 2027 abantu bane bagende ko banga ntobasa kurara ekerense mbera atene kwanyora no bwate nguba yawo kubwatikana nembeo eyo egendrete gwita igoro yekirogo ky'obwaziri gocha imeye kaunti ya Nyamira nigo omoske Timothy Bosire asabire abanyamira ko endelera kumusabira asengana eyeiga wananje so kubana lingambu yamono nari muku na kukwana ndani beka masabo nyasao kolete bisyo igomwa ibuleo nyasai naro asante sana chinkaki echecho nigo omugabana bwe kaunti ya Nyamira omoske Amos Nyaribo agendereire kuburigwa aeneke buna abakora emirimo imeye kaunti eyo emishahara yabo inkoyenyora bare boikiranu abantu bare batarakanwa abakora gaswe county assembly ya Nyamira intubuna Kenya Social Congress baritokorera abantu banyanyasire egento mwaganya ribara tokonya sagabana tigamanye bunera ko musahara nabari abarombote dekibese babwata abana babwate menwa babwata abantu bategemera hii kuripoti legetembe kurwase bunge eyeiga ya Kitutu Masaba eyegotoka imeye kaunti ya Nyamira Njefatigat Gisemba